Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, pada malam nyoe lôn tuan dari dayah, nyang pertama sekali lôn jak silaturahmi bak teumpat Abi. Alhamdulillah, alhamdulillah. Jadi na padum-padum boh pertanyaan daripada ulôn tuan nibak malam nyoe. Semoga beureukat geubri lé Allah Taala. Amin, amin. Di malam nyoe Abi, lôn jak tanyong, na lhèe boh pertanyaan bak Abi malam nyoe. Ya, ya, silakan. Pertanyaan yang pertama, Abi, bagaimana perkembangan terkini peureté gab that Aceh pada umumnya dan Aceh Besar pada khususnya, Abi? Alhamdulillah, ulôn jaweueb deungon meumulai bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Teurimong geunaséh ka trok neulangkah bak teumpat ulôn tuan. Ya. Mudah-mudahan oleh Allah Subhanahu wa Taala beuneubri sehat walafiat, umur panjang, semangat yang luar biasa kepada droeneuh. Amin. Nyang dari jiôh idéh di dayah Al-Muhajirin, Lam Pisang, ka trok neulangkah keunoe bak teumpat ulôn tuan keunoe u Saré. Amin, amin, ya Allah. Semoga Allah Subhanahu wa Taala sabe-sabe neupeurumpok geutanyoe dalam laloe silaturahmi. Amin, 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 ya Allah. Kemudian, ulôn tuan jaweueb tentang masalah kiban ka perkembangan, yaitu partai nyang teungoh geutanyoe perjuangkan banmandum, yaitu Aceh pada umumnya dan Kabupaten Aceh Besar pada khususnya. Di Provinsi Aceh inoe siat, alhamdulillah, ban 23 boh kabupaten dan kota, alhamdulillah, ka na perwakilan. Alhamdulillah. Kemudian perwakilan tersebut sedang mempersiapkan, yaitu ataupun mencari DPC, mempersiapkan DPC, Dewan Perwakilan Cabang, itu tingkat kecamatan. Dan untuk sementara, menurut informasi dari pusat, alhamdulillah, berhasil sekitar 70%. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Kemudian, Aceh Besar pada khususnya, alhamdulillah, kita ulangi yang bahwa ulôn tuan sebagai Ketua DPD, Dewan Perwakilan Daerah Kabupaten Aceh Besar. Alhamdulillah, nyoe perwakilan kecamatan ka mencapai 100%. Cuma, ureuëng nyan banmandum nyang ka na struktur dalam persiapan perlengkapan kantor dan mobiler-mobiler dalam kantor. Nyan persyaratan-persyaratan daripada KIP teungoh geutanyoe persiapkan, ya, yaitu di DPC-DPC. Adapun kantor di DPD sendiri, Dewan Perwakilan Daerah, siap dengan mobilernya, yaitu yang beralamat di Jalan Banda Aceh Medan, paih dikeue Masjid Dayah Al-Muhajirin Lam Pisang. Ya, alhamdulillah, bermakna yaitu yaitu Dewan Perwakilan Daerah Aceh Besar, karena perkantoran. Bagi saudara-saudara kamoe yang ingin singgah, ka jeuet tasinggah bak kantô, karena ka na kantô di Aceh Besar. Alhamdulillah. Di Desa Lampisang Tunong, Jalan Banda Aceh Medan, paih dikeue dayah Al-Muhajirin Lampisang. Kemudian, hari demi hari, alhamdulillah, geutanyoe teungoh tapersiapkan ataupun taperiksa DPC-DPC untuk mempersiapkan diri perkantoran dan mobiler yang na dalam kantô persyaratan-persyaratan dalam KIP. Lôn ulang sigoe teuk, adapun struktur ban 23 boh kecamatan, alhamdulillah ka selesai. Nyan ban. Jadi, inoe lé perkembangan terkini tentang masalah perjuangan Partai Gaprat. Doa geutanyoe ban bandum droeneuh, keluarga, ban bandum bansa Aceh, agar supaya kali nyoe, ya, tameudoa bak Allah Subhanahu wa Taala, yaitu langkah demi langkah, langkah yang selanjutnya yaitu verifikasi faktual dari KIP. Insya Allah mungkin padub-padub buleuen teuk. Jadi harapan ulôn tuan kepada ban bandum masyarakat Islam Aceh pada umumnya, agar supaya dapat bantu-membantu, tulông-meunulông untuk, yaitu beulewat, beululus, yaitu verifikasi faktual dari KIP, baik di Aceh ataupun yang khususnya di Aceh Besar. Nyan ban. Alhamdulillah, Abi. Pertanyaan yang kedua, Abi. Ya. Bagaimana tanggapan Abi Sare tentang informasi yang berkembang di luar negeri, khususnya nanggroe Malaya, Abi? Maksudnya tentang Partai Gaptat. Ya. Alhamdulillah. Dari sekian banyak rakan-rakan geutanyoe nyang ka terkontak, nyang ka terhubung keudeh u luwa nanggroe, ya, khususnya nyang jai that ureuëng Aceh di Malaysia. Nyan ban, nyang di Malaysia pantang geubeudôh ureuëng Aceh, kadang nanggroe-nanggroe Malaysia ka rhot ureuëng Aceh. Nyan dum le ureuëng Aceh di Malaysia. Dan ureuëng Aceh di Malaysia le nyang gét-gét akai. Nyo, nyo, nyo. Le nyang gét-gét akai. Cuman na padub-padub droe na koreksi tentang Partai Gaptat, peue ka lom nyan. Nyo, nyo. Nyan ban. Nyan ka lheueh lôn peugah pada waktu pertemuan geutanyoe nyang ka u likot, meunyoe memang na sesuatu kekeliruan, na sesuatu keraguan tentang Partai Gaptat, tanyalah pada ahlinya. Ya. Ahli dalam bidang Partai Gaptat inoe siat Teungku, yaitu Ketua Umum Partai Gaptat, pendiri Partai Gaptat, pembina Partai Gaptat, hana laén kecuali Yang Mulia Al-Mukarram wa Muhtaram Abi di Lampisang. Tinggai geulakée nomor HP Abi, geutelepon meunyoe hana geuwoe. Teuma meunyoe ibi tiket untuk woe, geuwoe sigoe u dayah. Nyan ban, geuwoe u dayah Lampisang, silaturahmi dan teumanyong. Jadi, meunyoe na takonfirmasi, na tateumanyong, tidak akan timbul fitnah antara sesama Islam. Nyan ban. Jadi, kamoe harap, nyoe menurut pendapat ulôn tuan, kepada rakan-rakan kamoe nyang na di nanggroe jiran, Malaysia pada khususnya, dan seluruh dunia pada umumnya. Jikalau na kekurangan informasi ataupun keraguan tentang Partai Gaptat, dasar daripada berdirinya Partai Gaptat, tujuan berdirinya Partai Gaptat, dan tujuan utama Partai Gaptat, geutanyoe bak geutanyoe jeuet, leubeh-leubeh lom ka geutanyoe bak gurée geutanyoe Abi di Lampisang. Hana laén tujuan Partai Gaptat di geutanyoe. Kecuali peuseulamat bansa donya dan akhirat. Nyan pat beda ngon partai laén. Ya, ya. Nyan ban. Jadi kadang-kadang bak perkembangan udeb geutanyoe akhé jameun nyoe ban ka kheun partai nyan keu donya tu ingat. Nyoe han. Nyan, donya akhirat. Maka syedara-syedara lôn nyang na di nanggroe luwa, khususnya di Malaysia, mari cari informasi tentang asal usul partai gabah dan lheueh kemungkinan besar na neuteumé informasi, insya Allah, woe keunoe mandum tapeubangkit partai Islam. Partai nyang meutuléh bak bandera kalimah la ilaha illallah, nyan tujuan utama geutanyoe. Laén pane na, mandum teuh fana jeuet keu abée. Ya. Nyan nyang kekal abadan abadi. Ban nanti kadang-kadang na ureuëng tanyong, "Oh, nyan geupeugah-peugah mantong." Hai tajak beutroh, ta-eu beudeuh. Bék rugoe meuh sakét até. Nyoe kon meuh rugoe nyan, dumpeue rugoe nyan. Nyan ban. Jadi, lôn harab sigoe teuk kepada rakan-rakan lôn, saudara-saudara lôn, seiman seagama nyang na di nanggroe luwa. Jadi, mari dengan sepenuh keikhlasan até, yang pertama kon tuyue duku, yaitu teucari informasi dari mana berdirinya Partai Gabah. Nyan, apa tujuan, bagaimana AD/ART-nya. Jadi, meunyoe ka muphom nyan, insya Allah hana payah pakat lé di pengurus Partai Gabah, saudara-saudara geutanyoe nyang na i luwa. Jadi, ka geuwoe keudroe, insya Allah. Nyan ban. Bacut Abi na permasukan daripada ulôn dan na ureuëng-ureuëng, mungkin ureuëng-ureuëng luwa nyang tanyong lom tentang masalah peue makna teuma gab that nyan. Ya, nyoe kon ka taulang lom. Ya. Nyan nyoe di segi lafaz takalon sang-sang kon agak meuri jih bacut. Ya. Hai peue meuri jih, maksud kekuatan. Kekuatan. Yang sangat luar biasa, gab that. Nyoe ka gab nyan hana cerita. Ya. Habéh. Nyan ban. Cuma gab that nyoe dunia akhirat. Adapun kepanjangan jih, gab that, generasi Aceh beusaboh. Ya, nyan gab. Generasi Aceh beusaboh atau bersatu. Taat dan takwa. Yang pertama generasi. Geutanyoe peureulée dan wajib tapersiapkan inoe generasi. Geutanyoe pane na padub uroe taho teuk ka maté teuk. Ya, ya. Nyan aneuk cucoe geutanyoe peugi nyan. Makanya generasi, bukan gerakan nyoe. Generasi. Gerakan nyoe ka lheueh. Generasi. Generasi soe? Generasi Aceh. Generasi Aceh nyang pakriban sifeuet jih? Taat. Bersatu, Bu. Bersatu. Kemudian taat. Taat dan takwa. Makna dari THAT. That. Taat dan takwa. Meunyoe ka taat ureuëng, nyan hana karu lé. Meunyoe ka takwa ureuëng, ka teumakot keu Allah, maka hana bimbang teuh nanggroe akan jeuet tapeudong. Teumakot kepada Allah. Meunyoe ureuëng ka teumakot kepada Allah, nyan bék na lé keuraguan ureuëng gasien, hana lé gasien ureuëng nyoe ka teumakot kepada Allah. Geupeujaya lé Allah. Kon geupeukaya, geupeujaya. Keujayaan nyang sangat luar biasa. Nyoe kaya, uroe nyoe na, singoh ka hana, nyan kaya. Nyoe keujayaan dunia wal akhirat. Nyoe luar biasa. Ya. Jadi lôn ulang sigoe teuk sampai gab that, pikir peue lafaz di ureuëng nyan. Nyan bak saudara-saudara geutanyoe bandum nyang na di Aceh pada khususnya dan seluruh dunia pada umumnya, yang bahwa kepanjangan daripada gab that, Partai Gab That, yaitu generasi Aceh beusaboh taat dan takwa. Nyan ban makna generasi Partai Gab That. Maka luar biasa. Hana lé nyang kureueng sinan. Ya. Yang pertama, taciptakan generasi, yang kedua, Bersatu, bersatu. Cukup penting bersatu. Seandainya geutanyoe hana bersatu, bahaya that bansa teuh ciri-biri. Akan ancu bansa nyan meunyoe geutanyoe hana meusaboh. Ya, jadi generasi Aceh beusaboh. Taat. Ya, taat kepada Allah Subhanahu wa Taala. Nyan masalah taat pemimpin enteuk diplueng keudroe. Takwa, takut kepada Allah Subhanahu wa Taala ureuëng nyan dengan menjunjung tinggi ban-bandum hukum Allah dan Rasul, maka kejayaan akan geubri lé Allah Subhanahu wa Taala. Seubeutôi jih panyang meunyoe lôn peugah. Ya. Cuma untuk sementara nan ilée. Insya Allah di sesi lain, saya akan tabahas lom lebar panjang. Ya, ban teungku. Dan nyoe pertanyaan saboh teuk, Abi. Bagaimana harapan Abi Saré pada seluruh bangsa Aceh terhadap perjuangan Partai Gab That? Harapan ulôn tuan pribadi yang pertama sekali itu sebagai warga dan bangsa Aceh. Kemudian ulôn tuan sebagai terpilih sebagai yaitu Ketua Dewan Perwakilan Daerah Kabupaten Aceh Rayeuk Partai Gab That, menghimbau, mengharap sangat kepada banbandum masyarakat Aceh yang khususnya beragama Islam. Dan memang yakin deh, memang agama geutanyoe cit agama Islam dari indatu teuka. Dan yang beriman kepada Allah Subhanahu wa Taala dan Rasul-Nya, agar supaya kali nyoe marilah geutanyoe bantu membantu dalam memperjuangkan, yaitu Partai Generasi Aceh Beusaboh dan Taat dan Takwa. Karena memang Partai Gab That nyoe meuasai daripada perjuangan. Ya. Saboh-saboh peureukeun organisasi, partai, meunyoe kon berasal daripada perjuangan, nyan biasa akan tidak akan berhasil. Nyoe, partai nyoe berasal daripada perjuangan. Jadi nyoe ka tapeulahé, ka tapeulahé, yaitu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Gab. Hana nyang leubeh gab, ya, daripada la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nyoe ka tapeulahé. Ya. Soe tu'oh meunurot pribadi lôn, meunurot pribadi ulôn tuan, di sinan keujayaan tanyoe. Di sinan. Insya Allah, nyoe ikhlas that lôn peugah. Nyan di sinan keujayaan tanyoe meunurot pribadi ulôn tuan. Nyan, kon keukayaan tanyoe, keujayaan. Keujayaan tanyoe di sinan. Keujayaan nyang pakriban? Yang pertama, keujayaan di dunia, dan yang kedua adalah yang sangat penting, keujayaan di uroe akhirat. Maka bék na waham, bék na sangkaan, watée geukheun saboh partai cuma untuk meuseunang-seunang di dunia mantong, kon. Nyoe ilah daya daripada perjuangan geutanyoe. Ilah daya daripada perjuangan gurée geutanyoe dan geutanyoe, yaitu menyelamatkan bangsa, dunia dan akhirat lewat Partai Gab That. Ketika pemerintah membuka dengan seluas-luasnya untuk geutanyoe banbandum memperjuangkan jati diri tanyoe, untuk memperjuangkan agama geutanyoe, peue salah teuma geutanyoe tabangkit dengan Partai Gab That? Nyan, tabangkit dengan Partai Gab That. Sinan, insya Allah, salah saboh partai yang dapat menyelamatkan bangsa, yang dapat menyelamatkan masyarakat, dunia dan akhirat daripada keterpurukan-keterpurukan. Adapun keterpurukan nyang ka lheueh geurasa, geutanyoe rasa sama-sama keterpurukan yang cukup pit adalah keterpurukan akidah, keterpurukan ekonomi, keterpurukan budaya. Keterpurukan akidah, anggaran dasar partai gab that bertuhan dengan Tuhan Allah. Nyan limong boh anggaran dasarnya, bertuhan dengan Tuhan Allah, bernabi dengan Nabi Muhammad, berakidah Ahlu Sunnah wal Jamaah, bermazhab dengan mazhab Syafi'i. Nyan anggaran dasar itu. Nyan, maka teuma na nyang di ateueh nyan lom. Bermazhab dengan mazhab Syafi'i, geutanyoe cit Syafi'iyah mandum. Insya Allah akan tapertahankan mazhab Syafi'i. Bék lé dijak goyang meunoe, dijak goyang meudih lé gob. Dijak peutamong mazhab-mazhab baru tu. Kon mazhab peue dipeutamong mazhab baru. Nyoe peureulée taperkuatkan. Berakidah Ahlu Sunnah wal Jamaah. Nyan, nyan panyang meunyoe tapeugah. Maka, insya Allah, dengan berkat para ulama-ulama awai, dengan berkat estafet daripada ulama-ulama awai, sebagian ureuëng geumaklum ulama awai na geupeudong peureuté jih watée nyan. Ya. Ya, na geupeudong peureuté. Nyoe teumasuk estafet, penyambung geutanyoe. Ka tapeudong. Dan harapan ulôn tuan sebagaimana Teungku tanyong bunoe, harapan ulôn tuan kepada seluruh bangsa Aceh, marilah kita saling sama-sama mendukung, mendoakan. Yang terpenting, mendoakan agar supaya Partai Generasi Aceh Beusaboh Taat dan Takwa nyoe dudoe berkibar bendera, yaitu panji daripada tulisan La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ngon nyan tameuudeb, ngon nyan tameumaté, ngon nyan teuma singoh geutanyoe tamodal untuk geubangkit lom lé Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka ulôn tuan ulang sigoe teuk, apabila na kekurangan informasi, apabila na kekeliruan, apabila na difitnah lé gob, nyan silahkan bertanya rujukan jih kepada ureuëng po. Bék tatanyong bak gob. Di gob kadang-kadang dijaweueb ngon nafsu droe deh. Kadang-kadang na sesuatu nyang han trok heuet dijaweueb ngon nafsu droe. Bék. Kan tetapi tatanyong bak ahlinya. Ahli geutanyoe. Sangat besar, yang sangat berakheun terpercaya, yaitu guru kita yang mulia, Abi di Lampisang. Nyan ban harapan ulôn tuan Teungku kepada banmandum masyarakat Aceh. Alhamdulillah, nibak malam nyoe ka na saboh keusimpulan. Nyang peurtama khusus jih keupada ulôn tuan dan keupada rakan-rakan ulôn tuan nyang na di luwa nanggroe. Mungkin malam nyoe na keubeureukataan bak Abi Saré ataupun bahasa-bahasa jih geudeungoe lé ureuëng luwa ataupun di inoe di Aceh. Semoga beureukat geubri lé Allah Subhanahu wa Taala. Amin, amin ya rabbal alamin. Di inoe mantong Abi, ulôn tuan pih nyoe neuk balek u dayah. Nyoe, jroh, jroh, jroh. Doa beubeureukat. Seulamat geubri lé Allah. Keu lôn lakée idin Abi. Göt nyoe bék tuwoe neujak-jak lom. Göt, insya Allah nyoe akan tajak lom Abi. Saweue-saweue lom bak ulôn tuan. Kadang-kadang peue na perkembangan, peue na kemajuan, peue na perjuangan geutanyoe nyang peureulée talengkapi, insya Allah, ataupun peureulée taterangkan bak banmandum masyarakat Aceh, bék hana meupat asal usul dan tujuan, insya Allah ni langkah-langkah lom. Göt, göt, göt. Insya Allah meunyoe na lôn woe lôn piôh bak beureukat, bak keudè beureukat. Göt. Teutap lôn piôh. Göt, insya Allah. Mudah-mudahan geutanyoe banmandum di dunia, yaitu geubri kebahagiaan lé Allah Subhanahu wa Taala dengan bersilaturahmi, dengan memperoleh yaitu kejayaan di akhirat, akan dibalah insya Allah lé Allah Subhanahu wa Taala, yaitu nikmat surga Jannat Naim. Amin, ya Allah. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi.